Республикӑра пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри Чӑваш Енри вӑхӑта Мускавринчен пӗр сехет маларах куҫарасшӑн. Ҫине-ҫинех кун пирки калаҫусем интернетра та, массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсенче те, ҫынсен хушшинче те хускатаҫҫӗ. Хальхинче ӑна саккун кӑларакансем пуҫарчӗҫ. Чӑваш Енре сехет йӗппине куҫармалла. Ҫакна тума кирлех мар. Маншӑн пӗрех. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗччен республикӑра пурӑнакансен хӑйсен шухӑшне пӗлтермелле пулнӑ. Пӗр вӑрман пусан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ыйтӑма хутшӑнакансен шухӑш-кӑмӑлӗ расна. Хӑнӑхса ҫитнӗ те пойдет, ҫавӑн пекех каять. Ну, ывӑл ачин внук пур пирӗн. Шкула, конечно, мӗнле-ха, кая юлса каҫ, каран каҫне каҫа юлаҫ. Кӑшт пӗр сехет мала куҫармалла янӑ. Вроде ҫавӑн пек малтанхи пек. Ман шухӑшпа, наверное, ҫын пекех хӑвармалла. Но тепӗр енчен шутласан, ҫанталӑкпа пӑхсан, можно и чуть-чуть улӑштарма. Москвапа Шупашкар хули хушшинче 600 километр разница пысӑкка мар. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх хӑвармалла все-таки Москва вӑхӑчӗпе. Аслисем, асаттесем, асаннесем сехетсемсӗрех пурӑннӑ. Вӗсем хӗвел ҫине пӑхнӑ. Шурӑмпуҫҫи хӗвел тухать, вӗсем уже ура ҫинче. Хӗвел ларать, вӗсем ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑхӑта куҫармалла. Ҫулла пӗр вӑхӑт, хӗлле тепӗр вӑхӑт. Вӑл ҫутҫанталӑка пӑхӑнса пурӑнмалла. Ку ыйтупа ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ парламент итлевӗ йӗркелерӗ. Унта депутатсемпе пӗрлех район-хула ертӳҫисем, халӑх хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Сехет йӗппине куҫарасси паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Республикӑра пурӑнакансем регион ертӳлӗхне ку ыйтӑва пӗрре мар панӑ. Раҫҫейри 49 субъект Мускав вӑхӑчӗпе пурӑнать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республики те. Анчах та Шупашкарта хӗвел Мускавринчен 38 минут маларах тухать. Ҫапла вара тул ҫутӑлсан та ҫынсем ӗҫлеме пуҫламаҫҫӗ-ха. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫсене вӗҫлениччен тавралӑха каҫ сӗмӗ ҫапать. Итлев вӑхӑтӗнче тӗрлӗрен калаҫакан пулчӗ. Юлашкинчен пухӑннисем пурте пӗр шухӑш патне ҫитрӗҫ. Ӗлӗк эпир ҫуллахи вӑхӑтра пӗр сехет куҫараттӑмӑрччӗ, хӗлле пӗр сехет таврӑнаттӑмӑрччӗ. Ман шутпа, ҫакӑ федеральнӑй закона улшӑнусем кӗртсе ҫак системӑсене пирӗн куҫмалла. Мускавӗ те, Шупашкарӗ те, Чӑваш Республики те пӗтӗм ҫӗршывпа. Вот ҫак ман шутпа питӗ тӗрӗс шухӑш, ҫакна шута илсе паян сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн те эпир ҫакӑн пек законопроект хатӗрлес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек законопроектпа ман шутпа пӗтӗм халӑх, пӗтӗм халӑх ҫак законопроектшӑн килӗшет тесе шутлатӑп. Тӗрлӗрен опроссем те тунӑ. Ну вот паян та народный контроль ирттерет ҫак пек опрос. 21 пин ҫын унта хутшӑннӑ. И ҫав хушӑра 49% куҫарас куҫармалла тесе, 49% куҫармалла мар тесе. Ҫавӑнпа та паян пуху хыҫҫӑн эпир ну, депутатсемпе йышӑнтӑмӑр ҫавӑн пек йышӑну социаллӑ исследовани ирттермелле. Тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн парламент саккун проектне хатӗрлесе Раҫҫей Патшалӑх Думине ҫитерӗ. Сехет йӗппине ҫуллахи тата хӗллехи вӑхӑта малтанхи пекех куҫарассине вара унта пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Витков, Игорь Зверев.